Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan pơlĕ lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kâo. Alo. Alo, một hai, một hai, alo, alo. Sĕ anŭn mơ̆n wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lĕ. Abih bang kơ tơlơi ană ƀôn sang ta, kơ hmâo kơ tơlơi rơngot. Yua dah kơ Yuan mŭt tơma ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, kơ ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta, ta hmâo tơlơi soh mơ̆. Ta mơnuih ƀôn sang ta, ƀu hmâo tơlơi soh sa mơta lĕ kơ tŭ. Tui hăng ta ƀuh lĕ mơi thâo hơdră kơ ană ƀôn sang ta hơdip. Ta ƀu hmâo pơsua lŏn ala, ta hmâo pơdjơ̆ tơ̆ng găp ană ƀôn sang plơi pla ta pô ayŏng adơi. Mĕt wa. Ta ƀu kiăng lĕ kơtang pô anai, ƀôdah kơtang pô adih. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta anŭn, ta hơdip kơnơ̆ng, hơdip djăp mơguah tlam mông đôč. Ta ƀu thâo pơkrưn ôh. Yua hơget lĕ, ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan, ană mơ̆n plơi pla đưm đă hlâo ta djai yua. Yua kơ ñu trŭn blah kơsung blah. Čuh hĭ abih sang anŏ ta, lĕ anŭn pơdjai mơ̆ ană ta, pơdjai ană čô čĕ ta abih ñu ngă. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản chính quyền Hà Nội anai hiư̆m pă, ñu srăng mơ̆ng anai pơ anăp. Anai pơkra hơdră kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai mơi tui duah tui sem lăng nanao, abih bang ayŏng adơi. Kơ hơdră anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi video anai. Kơ tơlơi ruă đuaĭ anai. Riêng tại làng Đắk Sơn, sau khi những trò dụ dỗ và dọa nạt không thành, Cộng sản Bắc Việt đã dùng hai tiểu đoàn thuộc Trung đoàn 88 tấn công vào khu làng Đắk Sơn vào lúc quá nửa đêm để trừng phạt và trả thù. Trung đoàn 88 là một trung đoàn chính quy đặc biệt chuyên về sử dụng súng phun lửa và được trang bị khoảng 60 súng phun lửa. Lực lượng của Mặt trận Giải phóng không có loại vũ khí này. Sau khi đã chiếm được làng, đoàn quân man rợ này đã hò hét và ra lệnh phải thiêu hủy toàn bộ làng Đắk Sơn. Theo bản tin tức của tờ báo Time đăng một tuần sau đó, thì mục đích của cuộc tấn công làng Đắk Hlô mơnơ̆ng ñu hmâo nua ñu thâo ƀơ̆ng, mơnuih ta ñu lăng ƀu hmâo nua. Ta lĕ, ană ƀôn sang ta lĕ, ƀu djơ̆ anŭn rơkâo lŏn ala, pô adih ƀôdah pô anai ôh. Ta hơdip ta kơnơ̆ng, hơdip mơ̆ng lŏn ala, hơdip kyâo pơtâo. Ta nao pơ čư̆, ta hmâo hma ta pơ čư̆, ta trŭn pơ ia ƀơ̆ng hơdip mă akan pơ ia hơdip ƀơ̆ng, guah tlam đôč. Ta ƀu hmâo lăng tơlơi báo chí, kăn hmâo lăng tơlơi pơdrŏng sah anai adih ôh. Tơlơi phiăn ơi yă amĭ ama đưm đă đah hlâo adih, ta ƀu hmâo čut sum ao ôh. Kơnơ̆ng đah kơi tơtoi, ơi tơi par pin đôč, đah bơnai djuai mơeng đôč, truh soh tŏ. Rơnŭk anŭn rơnŭk tơlơi hiam klă mă, ƀu thâo hưp ham, ƀu thâo hil nač, ƀu thâo prai tơdruă rơnŭk anŭn. Kăn hmâo tơlơi tlĕ pioh lơi. Đah bơnai ơi yă ta đưm đă đah hlâo adih. Kơnơ̆ng hơblah eng, eng tơ, eng đôč yơh, pih đôč yơh. Kôm đah kơi ngă mă păn tuai đôč. Lăng čô mơsĕ, čô mơsĕ. Samơ̆ truh rơnŭk ƀing Yuan trŭn anai hiư̆m pă ñu ngă. Tơm ană phung djuai hrĕt ñu pơdjai abih ƀing tơpul anŭn. Ơi yă đưm đă hlâo adih. Ih lăng rơnŭk ñu pơtrŭn ră anai rơnŭk. Ñu mơsĕ trŭn kơ lĕ rơnŭk thời Nguyên Thủy. Sum ao tơi ñu sĭ ră anai. Ih ƀuh ñu plih. Mă čơđai rơnŭk anŭn. Ao đôč. Lĕ hiam ñu. Ơi yă ta đưm ƀu hiam ôh ñu lĕ. Ƀing ƀun ƀin, ƀing rin kơnăp ñu lĕ. Pơ ñu ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta pơmĭn, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, tơlơi hơdip kơ ta, ta hơdip pơkơ̆t ta kiăng. Anŭn yơh tơlơi tŭm klŭm kơ mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ră ruai anai. Ta hơdip pơ kơ hlơi. Ta pơmĭn kơ sem tơdlam, ta lu kơ tơlơi rơngot mă mĕ mă ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk dŏ abih pơ arăng yơh. Ƀu hmâo pô dŏ rŏng ta. Dŏ kơ lĕ lŏn čar tăp năng hơnai tăp nưng, tăp ngư ta hơnai lĕ ƀing ƀun ƀin, ƀing mlŭk mgu, ƀu thâo pơphô ôh. Tui hlơi ta kiăng ngă. Tui hlơi ta kiăng čăm. Tui hlơi ta kiăng tơjuă. Hmâo ană, rơmă ană. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn ta rơngot soč mă abih bang met wa. Tui kơ mơi ƀuh hơdră kơ jơlan anai lĕ, ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng thŭn 2001 tơ truh ră anai. Hơget tŭ yua? Yuan ñu kơnơ̆ng đĭ piar tui rơnao, lŏn ala ta ñu mă, kyâo pơtâo ta ñu sĭ. Ană Jrai hơget ta sĭ? Ih lăng yơh, ană ƀôn ta, ƀôn sang ta, ta hăng Yuan. Ñu hơdip ƀơi lŏn anai mơ̆n, ta hơdip ƀơi lŏn anai mơ̆n, yua hơget lĕ ñu đĭ piar, yua ñu lĕ ñu hmâo akŏ hmâo khua. Yua anŭn met wa. Ñu mă pơtâo ñu nao sĭ. Găp ñu blơi. Ih mă dŏ lŏ pơtâo mơ̆n, lŏ pơtâo ta ih nao sĭ. Găp ƀu blơi ôh. Ƀơi anŭn yơh, ta hmâo tơlơi rơngot biă mă met wa. Anŭn ta lĕ anai, ră anai hlơi phân biệt. Hlơi phân biệt chủng tộc. Hlơi chia rẽ, chính ñu yơh chia rẽ ayŏng adơi. Ñu yơh phân biệt. Ñu yơh kỳ thị. Ñu kah phung, kah kơnung djuai mơnuih. Ta đôč kiăng tŭ jum, tŭ čur ñu, iâu ñu, tŭ ŭt hăng ñu, hrăm tơlơi pơhiăp ñu. Ñu phrâo anai đôč ñu hrăm tơlơi pơhiăp ta. Biă mă ƀing Yuan ƀu kiăng hrăm tơlơi ta, ñu lĕ ta lĕ mơnuih djuai hret ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ ta mơnuih djuai hret mơ̆ ta hmâo lŏn. Kơ ñu mơnuih lu yua hơget ñu hmâo lŏn anŭn lĕ. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai ta pơmĭn pơñen. Ta hơdip ta rơngot mă, ta ƀuh. Djai ñu mơak hĭ dơ̆ng. Ră anai lĕ ƀôn sang plơi pla ta hơnai, djai ka ƀu lĕ lŏn ngă hma, lŏn pih ƀơ̆ng, lŏn dŏ sang. Lŏn djai pô, dơr pô kăn hmâo lŏn mơ̆ lŏn anai. Anŭn ơ met wa, ih lăng wĕ kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ta jing kơ plơi pla ta mơ̆ng anai. Tơdah ta ƀu pơhiăp ôh, ta ƀu kơtơ̆ng ôh, hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn hơnai lu čar thâo krăn ană ƀôn sang ta, lŏn ala ta hmâo sĭt. Lu mơnuih thâo krăn, kơnuk kơna Yuan sơrơi tơ ñu, đom mơnuih ñu čơtla kơ abih bang tơm bruă kơ ñu ngă. Pơdjai ơi yă, pơdjai amĭ ama, pơdjai kơnung djuai, pơdjai ană čô čĕ ta. Lĕ truh rơnŭk ta anai kơ kaĭ mơ̆n. Ñu kiăng mă, čăm ƀing ngă sat lŏm ta. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh mơ̆ ƀuh lĕ video dơ̆ng met wa, tơlơi pơhiăp anai. Sơn không phải là để thắng một trận đánh quân sự, mà là cố tình tàn sát dân thường một cách quy mô và đẫm máu để trả thù, để khủng bố và để răn đe. Những dòng lửa phóng ra đã đốt cháy nhà cửa, kể cả những ai đang trốn hoặc không kịp chạy ra khỏi nhà. Một số người sống sót chạy xuống hầm để trốn thì bị ngộp thở, chết vì khói. Một số nhà chưa cháy thì bị phá sập bởi lựu đạn. Khi đã hết nhiên liệu phóng lửa thì Cộng sản Bắc Việt bắt đầu dùng tới súng để tàn sát những người trong làng. Họ tìm được 160 người còn sống và bắt ra khỏi hầm, rồi xử tử tại chỗ 60 người tại đó. Số 100 người còn lại thì bị Cộng sản bắt theo vô rừng. Sau khi Cộng sản Bắc Việt rút lui, một số dân còn lại ở trong làng bắt đầu đi tìm người thân của mình. Họ đi từng hầm một để kiếm người còn sống và kéo những xác chết ra khỏi hầm. Khắp nơi trong làng, họ phải chứng kiến những cảnh xác bị đốt cháy đỏ với thịt da bị lột khỏi thân thể. Những em bé bị cháy đến nỗi xác bị dính liền vào với xác mẹ. Đại đa số những nạn nhân là đàn bà và trẻ em. Tổng cộng 252 dân làng đã bị giết trong cuộc tàn sát này. Đặc biệt là có một người dân bị mất 13 người thân chỉ trong vòng một đêm. Trong trận thảm sát tại Huế năm Mậu Thân 1968, Cộng sản Bắc Việt đã đập đầu và chôn sống hơn 5.000 người. Nạn nhân là những nhân viên dân sự, hành chánh, giáo viên, học sinh, sinh viên và giáo sư trường Đại học Y khoa Huế. Trong đó có hai vợ chồng bác sĩ người Tây Đức tình nguyện sang giảng dạy y khoa tại Đại học Huế. Sau đó, Trường Chinh đã tuyên bố rằng đó là những kẻ ác ôn, tay sai của đế quốc và họ cần phải bị trừng trị bởi bạo lực cách mạng. Vậy những người dân dân tộc miền núi này có phải là thành phần ác ôn không? Đồng bào dân tộc Montagnards là những người rất hoang dã. Họ không đọc sách, không nghe radio. Abih bang bruă hăng tơlơi ñu ngă pơdjai ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi soh sat ta lĕ kơ. Yua hơget lĕ? čar arăng kăm tui djru yua dah abih bang bruă tơlơi anai ñu sa rai dơi. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu đom mơnư ñu čơtla abih bang. Mơ̆ng anai yơh kơnuk kơna Yuan ñu či ngă hlŭn. Kơ mơ̆ng pă ñu tơbiă ñu păk lĕ ngă hlŭn tal dua dơ̆ng. Kơ Trung Quốc laih dơ̆ng ñu tla kơ abih bang ñu ngă pơdjai kơnung djuai mơnuih. Anih lŏn tơpơngư ta. Yua anŭn anih lŏn lăm tơpơngư ta ta hmâo tơlơi soh kơ pô hlơi ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mơi ih hmư̆ laih kơ tơlơi mơi mơdah kơ tơlơi video anai tơlơi Yuan ngă sat ƀôn sang ta anai. Lu anih, lu bruă, lu kuat đưm đă hlâo tơpă. Ih krăp Phụ nữ của họ không mặc áo và họ không cần biết ai thắng, ai thua trong cuộc chiến. Họ chỉ muốn được sống yên thân và tự do. Vậy mà bọn cộng sản dã man này chỉ trong 2 tiếng đồng hồ đã thiêu chết 252 người, làm vô số người bị thương, đốt nhà cửa, ruộng vườn của họ ra tro. Đó là hành động của đoàn quân giải phóng sao? Bọn Cộng sản Hà Nội có thể trả lời câu hỏi tại sao khi đoàn quân giải phóng của họ đi đến đâu là dân chúng, kể cả đồng bào các dân tộc thiểu số, đều phải từ bỏ nhà cửa, ruộng vườn, mồ cha, đất tổ mà chạy trốn không? Những tội ác diệt chủng này của Cộng sản có thể nào bỏ qua được không? Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang anai abih laih kơ tơlơi ruă ruê anai. Hmâo mơnit mông mĕt wa, kơ tơlơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê lu mơta ta ƀuh ƀơi lŏn ala.